Omupiira omu itendekyero rya Mbarara Sports Academy enaku egi nibaza kuba baagihuumuraho. Abaana aba hati ab'amaka gaabo gari omuri Kakoba Mbarara batungire ekizaaniro ahari Kakoba Muslim Primary School eki baraabe nibakoresa. Aba Mbarara Sports Academy turiyo nitwombeka ekishaayi aha Kakoba Muslim Primary School kureeba ngu twayongyera abaana abakuzaana omupiira obwingi ogw'ebigyere so nitugyezaho kureeba ngu tudevelopinga talents z'abaana. Kandi okudevelopinga talent noyetenga ekishaayi kirungi so nikyo turiyo nitukora. Tuhikire aha mwanya ogu kandi twashanga ekishaayi eki kiriyo nikikorwa okuteekwa aha mutindo kandi Salim Twaha mukuru w'eitendekyero eri agizire ngu okutunga omwanya ogu kirugiriire aha kwikirizagana na bakuru b'eishomero eri. Kwonka tukozire agreement hamwe twikirizana ngu tukidevelopinge itwe tube nituzaaniraho na n'eishomero ribe nirizaaniraho na community ebe neezaaniraho. Twaha naagira ngu baikirizaine kukora ebindi by'entunguuka aha kishaayi eki kukiboneza kurungi okuza kutandika kukikoresa. Okubura ebizaaniro by'omutindo nikyo kizibu kihango munonga okugyezaho kutunguura omuzaano gw'omupiira omu kyanga kya Bugwizooba na Uganda yoona, kwonka Twaha nayesiga ngu eki nikiija kubayamba. So okwikirizana n'okw'emyaka mushanju kwonka nitubaasa kurenewinga twongyereyo kurugiirira oku turaabe nitwikirizana. Mbarara Sports Academy hati yaamara emyaka munaana erikutendeka abaana bato, yaaherize kushohoza abazaani okuzaanira aheeru y'eihanga rya Uganda kandi abaingi bari omu za club z'amaani omu Uganda. Ahabwa TV West, ndi Aloysius Byamukama.